Christmas program ajan thum le chan tung thei dinga lungsetna eipao Pathen thangvahna kahin pen. Tu conductor in ahin sei bangin, amaho jong anop in, adeh in nehkhom vang chu anop mong mong kasan. Ichan ham hi kei jong kadam thei be talou jeh in, sa umlou jeh jong hilou, kaneh ngamlou jeh in, ha neh in kaneh thei pon. Tuni lhah vang chu dammo lam jong ipi jong donlou a chu bol a ta kabol jeng le, kalung alhaisel jengin, jing jong hi kineh da ta jongle khohsa lou thim ding dan hin kaumin. Adang jouse jong ikipa soh kei diu katahsan in, ahinla jingkah isei bang uva chu, nehkhom ibol ho jong, ajong kipana um khat nante. Decoration ho le program ho jong kipana um khat nante ahinla, hichea kipana chu hilouva, lunggil tah a Pathen houpina, Pathen polna ichanna jal a kipana chu Christmas kipana ahi, ti pa chu sumil louva, maban nikhat inei nalai sung u hi, nomtah a Christmas hi Pathen lunggil tah a kipana inei thei teina diuva hi Pathen bon jing puma program iman diu hi nop um kasan. Jingkah in vahchoi la ngeitah tah ingailha uvin, nute a konin jong vahchoi la ingailha uvin. Tunlhah in church committee a kon le khanglai lam hoa konin ingailha kit uvin. Ahile kageldoh khat chu, eiho lah a houbung lamkai ding hi lasa them jep lou jong ihung hithei talou thim ding dan in aumin. Lasa them thei lheh jeng uvin, ngainom um tahtah, amaho a kona ingailhah ho hi Pathen thu ahin. Vahchoina la mangcha a, Pathen thu ina ngailhah ho jong hi tamtah in iphatchompi diu hi, kakinepna ahi. Jingkah a chun, ahiloule jan nilhah a chun, Pathen lungdei miho chun, itobang ham itile, Pathen in avil miho chu ahi. Neo le len in akhen poi. Chih le them in akhen poi, chih le ngol in akhen poi. Hao le vai in akhen poi. Nazareth kho jong chu janlai in asei bang uva chu Judea gam a thinglhang lampeh ahi. Communication jong hoilou ahi. Ahinla hiche muna, hiche village muna, mi lhomcha chenna muna, hiche muna mi khat chu Pathen vantil in agavil thei ahi. Hiche banga chu nang le kei jong eivil thei ahin, vil thei dinga i um ahile Pathen vilna ichan diu ahi ti pa chu ina sei uvin ahi. Jingkah in ahile, Pathen lungdei lama chu um miho, Pathen lungdei miho kipana chu itobang ham, itobang kipana ham. Leiset thil hoa kipana ham, ahiloule ipi kipana ham ti pa chu ina sei uvin. Mariam chu Pathen lungdei lam mi ahi jeh chun, akipana chu decoration ho le neh le don ho, chule program chom chom jeh a kipa ahipon. Pathen in avilna, Pathen lhagao polna achanna a kona lunggil tah a kipana anei ahi. Chule hiche kipana chu itobang kipana ham iti kit na ahile, hahsatna umlou hel kipa louna ding bei kei jeh a kipana hilou ahi. Hahsatna tamtah lah a chu Pathen thangvah theina kipana, lunggil tah a kipana, hiche kipana chu hijo ahi ti pa chu jingkah phat in ina sei uvin ahi. Tuni lha in ahile, min lunggil tah a Pathen polna achan a, lunggil tah a kipana anei teng le, hiche kipana chu itobang a ite bol uvam, i alo ji uvam ti pa hi, Mariam hinkho a kon mama hi ina sim, sei son, ina sei kit ding u ahi. Pathen thu ana sim u hitin, Luke bung 1 chang 30na thupi sim lha kit u hitin, chang 39 a konin 42na jong hi sim kit ding u ahi. Luke bung 1 chang 30na in sim inge. Chuin vantil chun amanu jah a, "Kicha hih in, Mariam, ijeh inem itile Pathen lungdei lam nahi." Chang 39. Hiche jou chun Mariam akipat in, thinglhang gam Judea khopi khat a ache loi tan ahi. Chuin Zechariah in alut in Elizabeth chu chibai aboh in ahi. Chuin Elizabeth in chibai boh ajah phat in, oi sunga naocha ahung kichom in, chule Elizabeth lhagao theng adim in, chule aw sangtah in asam in, "Numei lah a numei nunnom a, nalaigil ga jong anunnom e, anunnom a ahi." anunnom a nahi. Pathen in athutheng isimnau, ibon uva din phattheiboh peh tauhen. Pathen henga taona ga nei ute. Ka Pau Pathen, nahenga kathumna kataona teu neisatpeh jal uvin, kum 2022 Christmas neipui lhung jeng got hilouvin, ka program u jong, ka phat u jong, aphat thum channa lhung thei neikoi uvin, nalungsetna neimusah uva naphattheina neilamkai hilou pi kasa behseh uvin Pakai, nakoma kipa thu seina min kahin thangvah u ahi. Pakai, keihon hiche ka Pakai pen champha kalom u hi, aphat hung lhin a, nikho hung lhin a, kaman jeng u hilouvin, kipana Christmas hi, ahina banga hi keihon jong kipana dihtah lunggil tah a, nangma houpina a kona, nangma Lhagao Theng polna a kona, kipana dihtah kachan theina diuva, nathutheng kahin simte ho, kahin seite ho hi, nangin lungset tah mai neimanchah peh un lang, chule tujan phat na jong hiche kipana chu mihon i alo jiuvam, itobang abol uvam ti hi thudol kahin seina diuva jong, Lhagao in neiumpi uvin, nathu hi nabang tah kaseidoh joulou jongleu Pakai, keiho a dinga phachom kham beh kajahdoh theina ding uvin, keiho kom cheh a Lhagao in nathu hing hin phongdoh intin, Pakai Jesu mina nahenga kahung tao u ahi. Amen. Tuchung i program uva hin, ken jong seiding hetlou jeh jong ahipon, ahinla kalunggel mong mong a chun, lenkhomna ho program chom chom ho jong tamtah um jeh hin, thu hi seisao lou ding, seichom ding kati le, adeh in khanglai ho atamjo hi kipah uve ti thu kajan. Mi kipahna nana chu kei jong kakipana lam ahi kit in ahile. Atamtah chun thuseipan thu asei chom in kipah ume ti ahin. Athusei ngainom in kipah ume ti lam jong chu hi behseh pon. Ipi chu hijongle, mi kipahna nana chu kei jong kipah um kasan. Hijeh chun achom thei lam pen a hi ina sei jom peh diu hintin. Adeh in tuni lha hi kagel a hile thupi kasan. Program hijat ina mang tauvin, jan program a mi hijat ikikhop nau hi tam behseh dingin katahsan pon. Kum dang dang in jong Christmas ho, kum thah ho thusei na kipang in, vai kaikhom teng le hin letseh in i um uvin, pam lam ho chan gei jong mi adim in, ahinla nilhah teng le hin hiche lama tou ding jong um ji talou, chelai anung lama tou ding um ji talou khop ahin. Tuni lha in jingkah bang bang ahi nalai in, kisim toh chet le vang jingkah sangin khat le ni in lhom jep kha mai thei intin, ahijongle kikhe pon. Hiche kagel le thupi kasan, Pathen houpina, ahiloule Pathen polna ingaichat dan u, idei dan u hi, Pathen in jong eihetpi uvinte ti katahsan in. Pathen lhagao polna hi tamtah in, kimo um um jongle eipolna ata ti ho ngaidan nei jong um hi mai thei ahi. Crusade lai a khu pengthahna kihol teng jongle, loi khat khun, hitin kitao tao le hung kipengthah thouna ata ti ho khu, pengthah ngai ngai lou ahi. Amavang mi chun, pengthahna dihtah chu adei a, thi jong khohsa lou, an le tui don jong, ngol jong khohsa lou a, Pathen ahin botna, Pathen ahin bel teng le, hiche ho khu Pathen in kimupi lou a koi ngai lou ahi. Pengthah lou a um ngai kit lou ahi. Hijeh chun tuchung jong hin, hatah in tom pan leu hen, Pathen lhagao in eipol ding u ahi ti hi tahsan lel u hila, pan ilah diu hi kahin tepna hintin. I Bible chang simnau, chang 39 na chun, hiche jou chun, tin akipan in ahi. Hiche jou chun ti umjeh chu, vantil Gabriel in Miriam agavil jou jou chun, tina ahi. Hiche chun chang 38 na chu sim leu chun, Miriam in, Pakai, nasohnu kahi, kachunga nasei bang bang lhung hen, ati jou jou a chu, asunga hi Jesu Christa avop ngal ahi ti chu mu thei dingin aumin. Jesu Christa avop jou jou a thilsoh ahi. Ahile jingkah in ina seiuvin, Miriam kipana chu lunggil tah a kipana ahi. Pakai vantil in agavil a, Pathen polna achanna kona kipana ahin, hahsatna bei jeh a kipana hilou ahi. Thilpha khat agamu maimai jeh a kipana hilou ahi. Amavang Pathen polna, Pathen vilna achan jeh a chu, hahsatna ijat um jongle hiche lah a kipana pa chu Miriam kipana ahi ti pa chu ina seiuvin. Ahile hiche kipana chu Miriam hin i alo am ti pa hi tujan phat a isei nom u chu ahi. Chang 39 na chun Miriam in lunggil tah a Pathen avahchoi a, akipah a, Pathen athangvah jou a chun Miriam hin thinglhang lam ajon in ahi. Thinglhang lam a gamo che jong ahipoi. Miho gelkhohna nei jeh a kalsong ahi ti pa hi kimu thei chu. Mi tamtah jong chu ana um nante ahinla, ama toh kilaigui jop ahiloule, kinai mama mi khat chu, Zechariah le Elizabeth te ho hi agavil ahi. Hichea mu thei dinga um chu Pathen vilna achanna a kona akipana pa chu Miriam hin atou thimpi lou ahi na. Hijeh chun tujan phat a isei nom u chu min kipana dihtah, lunggil a kipana dihtah anei tengle hiche kipana chu ama changseh lhima kichai jeng thei lou ahi. Aban um nalai ahi. Nang jong houin a nakipah a Pathen navahchoi a nalhim a nalam a, mitlhi puma Pathen henga natao thei a, Pathen lhagao polna chang mama nakihetna ahile, hiche chu achaina hi ngailou ding ahi. Hiche ban jong chu um nalai ahi. Miriam chun ipi abol ham, Judea gam thinglhang gam a agachen ahi. Ahinla thil kidang tah khat soh chu ipi ham. Elizabeth chibai bu ogit aga jah phat in ati chu. Elizabeth chun chibai bu ogit aga jah phat in tile, akichibai bu dan u hi greetings ahiloule chibai ti hama kibu u hi ding dan chu. Khut keuseh ga kituhto maimai hilou ding dan chu. Hiche ogit ajah jah a thil kidang lhung chu ipi ham itile, Elizabeth sunga naosen chu ahung kichom in ahi. Anina chun Lhagao Theng ahung dim in ahi. Athumna chun gaothu asei ti ding ham. Amuchet mama a testimony asei ti ding ham. Koima sol lou bia chu hin seidoh jing chu. O, ka Pakaipa nu kahenga hung chu kidang na lom lom e. Nasunga naosen jong chu anunnom in, nang jong mi nunnom nahi ati jing chu. Hiche veleu chun Miriam toh Elizabeth kikah a hi houlimna um a, o, jan nilhah lam chun Pakai vantil kakoma hung kilah in, hitin tin asei in, kei jong kanom, ipi ham, ken jong hithei dinga kagel lou jeh chun mihem dinga iti thil hithei ding ham ti hon kadonbut in tia, vantil toh kihouna hi seina man ding hilou chu. Ahi jeng vanga chu hiche Miriam in kipana giltah lungsunga Pathen polna le Pathen umpina, ahiloule Pathen houpina achanna pa chu kisel theilou, midang hon jong amupi, ahetpi tu um ahi chu. Ahile tuni phat a nang le kei ikipanau hi koi tobang in eihetpi am? Eiho chun alhangpia chu testimony igasei ahile mihon ahet ham a, hichepan jong testimony asei le apengthah nahi chu ti thei bep seu kihi chu. Koima chan kakipana, lhagao a kakipana, Pathen polna le umpina kachanna pa chu eihetpi lou chu. Eima changval in kihet. Hiche hi ilhahsapnau lentah ahi. Miriam vang chu Pathen houpina le Pathen polna, Pathen umpina achanna pa chu miho koma gasei sese ngailouva, ahenga kom miho chun witness abol theiu chu. Ei, ama hi Pakai penna ding nu ahi ti chu het jeng thei ahi. Pathen mipol ahi ti chu het jeng thei ahi. Thupi mama jeng. Ahinla hiche lai a kasei nom pentah chu Miriam chu ahi na. Miriam in Pakai a kipana, Pakai vantil in avil a kipana nei, hachangpa kipana nei chu atou thimpi louna laitah pa chu tujan phat a hi ivet jui diuva pha kasa ahi. Tamtah chun kipana inei uvin, adeh in UPC ho ga kiti chom le. Kasei jing tan. Khatvei hi UPC ho lah a kaga chen ahile, kikhom in ti ding dan ahi. Katuteu hin kin khat anei uvin. Pupa hi najal a nahung pan teitei ding ahi tiuvin ahile. Houin program chomcha khat houin sunga amang uvin. Kaga pang in ahile. Ahung lam tahtah u chu, nop asah dan dan a chu. Nupi ho bang chun khatvei le apon chen hung kile lhago chu amat uva ta ho bol uva ta chu. Lam jeng ulphul leng lunga lam jeng. Hiche jou phat chun, apupau jong phat peu te hung kiti conductor pa chun. Kei chu kadin nom mang lou ahin. Ahivang chun pute chandol ahile, ti dan a chu kaga ding in, kaga sei chu. UP houbung ho hi, kathangsetna mama le nop kasahna mama chu, la nasah leu anom in, natao jong leu anom in, nalah uva um hi nom kasai kaga ti le. Hallelujah, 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 ti eu det. Ahivangin, Hallelujah chu um tahih beh e. Akhoh le lungthim a in asamse loi loi jong chu um mai thei diu chu. Vele chun tamtah ho huipi am, houin sunga lam uva, kipah uva, gaothu asei uva, lhagao thu asei uva um u chu. Ahivanga kotkha lam apaidoh ti, achedoh teng le, houin kotkha akallha teng le, alhagao mi hinau kichai kei. Hiche tobang chu Pathen mi pol um ngailou ahi. Pathen chun mi apol teng le phat chomcha khat na dinga bou ga apol maimai ti um theilou chu. Apol teng le to sotpi dai dinga Pathen lhagao in mi apol ji ahi jeh a chu. Houin sunga kichai thei maimai Pathen lhagao polna chang um ngailou ahi. Aum ta ahi jongle hiche ho chu bol thu hi ding dan chu. Hijeh chun tujan phat in hiche poimo mong mong kasan ahi. Adeh in kum 2022 Christmas iman u hi, hachangpa kipana ahiloule Christmas kipana hi inei dih tah ihiuva ahile, nikhat nini sunga hi kichai jeng ding kipana hilou ding ahi. Chule hiche kipana chu eihon ito thimpi uva, ikisipcha uva, nang le kei maimai dinga iumpi den, iumpi maimai ding thil u hilou ahi. Midang ho gapeh son ngai ahi ti pa hi kasei nom ahi na. Kipana dihtah nanei, naneilou chu midang ho napeh son le napeh son louva kinga ding ahi. Matthew sutbung 17 chang 4 na khu isim a ahile, Transfiguration kiti, vo kikhelna lhang ti ding dan ahi. Vo kikhelna lhang a khun Jesu Christan seijui khat le ni apuiyin agache uvin ahi. Thil kidang tah um chu ipi ham, hiche vo kikhelna lhang a chu Jesu Christa avo kikhel ding kona khu Elijah te ho loi, chule Mose hung kumlhau chu. Seijui hon jong amu u ahi. Hitia Pathen polna chan u khu nom asah mama u hi ding dan chu, chujou phat na khu Peter in Jesu Christa koma ipi asei a, Pakai, hiche muna i um u hi nom behseh jing e. Hijeh chun Mose ding buh neo khat sauving katin, chule Elijah ding jong, chule nang ding jong buh sau tin, hiche lai mun hin um den taute, ati chu. Hichea Peter lunggel chu ipi ham? Pathen ama, Pathen polna chan a nom asahna pa chu lunglhai den jing ahi chu. Ahivanga Jesu Christan adei khu ipi ham? Hiche vo kikhelna lhang a nomtah, Pathen toh kipol a nomtah um den ding chu nom lou chu. Hiche sanga chu mipi ho koma hiche kipana thu anei pau chu gapeh son ding chu Jesu Christa lungdei lam ahi. Buh neosa chen den ding chu hilou chu. Hiche sanga chu mi ho koma lunggil tah kipana anei nau, hiche kipana pa chu mi ho gapeh son a, akipah lou mi ho tamtah in kipana ahin nei uva, hinna neilou tamtah in hinna ahin nei diu chu Jesu Christa deilam joh ana hi chu. Hijeh chun koi tobang ham khat akipana, Pakai a kipana nei a, huhhingna kipana loupi tah changa, hamphatna tamtah changa, peson lou in um kha leu chu Peter holoi tobang maimai hi diu dan ahi. Peter vang chun ama hina a chu lunglhai den jing ana, kipah den jing ahi chu. Midang ho gel phah lou pi. Ama vang lunggil tah kipana, Pathen a kona kipana dihtah neite chun ama jeng kigelkhohna pa chu umlou ahi. Midang ho gelkhohna um teitei ahi na. Christmas ahung hi theina jong hi midang ho gelkhohna jeh a hung um thei ahi ti pa hi isuhmil lou diu chu. Luke bung 2 na lam chu ivet na hile Pathen in Jesu Christa ahung pen phat lai chun kelngoi ching ho koma vantil ahung kilah in ahi. Ka ngaito chu Bible a kisun vang ahipoi, ka ngaito chu van mithengten vanleng chapa leiset a gimgenthei thoh dinga hung peng ding pa ahin lhahdoh nikho chu thil bailam hi dinga kaginchat lou ahi. Van khopi a chun kah le lhilonna um le kilom tah chu, kah le ma ogit kithong jeng le kilom tah chu. Ilou thei khat kana experience khat chu, nu le pa te hin ichate ingailut dan hi, ken jong kangailut mong mong hin kahen. Tumasang chun kachapa hostel khat na um dingin kathah in ahile, akei jong chun kagadoh lele. Hostel ho chu a mess u itobang ham, agena ipi um ham tia hoitah in kavechil kei in ahile. Agena ding ho chu khuti lom lom chun chu anom pon ahinla, ase lom lom in jong kahepon. A mess chu kadoh le, ahi bang banga kipe ji ahi tin ani ipa chun. Private hostel ahi. Chapang ho khat le ni kakouvin. Boi, na mess u hi hoinam, ipi pi naneh ji nam katile. Khat pa chun, hepa, hepa, mess vang eidoh da jeng o lungset tah in. Asei ji jong umlou ahi, atui lou dan chu ti. Hiche a kona chu kalunggil tah chu hahsa kasah chu. Katei hiche tobang lah a kachapa um ding chu. Kalungthim nomlou hi. Kahin dalhah nung jeng a jong ipi ham atui jep kaga neh jongle kachapa neh ding, ipi ham bu le me tui lou tah genthei tah mai a um ti pa chu kalunggil a lentah mai a kapoh jing khat um chu. Chate ho tamtah in nahet phah lou maithei. Nu le pa te hon hiche hat chu, hiche lungthim chu kinei chu. Kei jeng jong hilou, nu le pa tamtah hin anei soh kei diu katahsan chu. Chate hung genthei leu, kei jong kaneo lai phat na chu, kanu in eina lungset dan le eina gelkhoh dan pa chu kagel ahile, ama neh seh seh ding khu eihung pohpeh jiuva eipeh jiu chu. Nu neh seh seh aman adu louva, eihung pohpeh dan dan a khu ana kigel a, hamphat um ahi lam jong chu ana kihepha lou chu. Ahivanga chu nu chun, ken kaneh sangin aman ne jo hih o. Kei kagenthei sang, ama agenthei sang, kei genthei jonge, ken thoh jonge ti pa chu nu le pa lunggel chu. Ahile Pathen lunggel ding dan jong hi ga ngaito temu. Vanleng chapa leiset a gimgenthei thoh ding, cross a thi ding, mihon totnopna anei diu, mihon chil aset khum diu, mihon angei pheh beh diuva ahin soldoh kiti chu. Pa a dinga chun itobangin ana tadem. Na mong mong ding ahi. Pa jeng jong hilou, van mite ho jeng jong chun alhilonpi diu, akapi diuva katahsan chu. Ahivanga chu Christmas kiti chu eima kipana ding jeng hilou, midang kipana ding gelkhohna jeh a Christmas um ahi jeh a chu van mi janel hon Pathen avahchoi thei u ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah in ahi. Van mi janel ho chun phatchomna ding neocha khatcha nei hih jongleu, midang dinga, nang le kei dinga iphatchomna diu, huhhingpu ichan theina diu, huhhingna ichan theina diu, lhagao hinkho ahilouleh Pathen lungdei a hinkho iman theina diuva, Pathen umpina ichan thei diu, Emmanuel Pathen ihoi chan theina diu, hamphatna tamtah ichan theina diu, tahsa le lhagao phattheina tamtah ichan theina diu ahi phatna chu van mi janel hon jong Chungnung pena Pathen loupi hen, leichunga lunglhaina miho lah a chamleng hen tia Pathen avahchoi u ahi. Hijeh chun Christmas kiti hi eima chang lunglhaina a, eima chang kipana a kinga thei kipana hilou ahi, Christmas kipana hi. Nangma chang kipana a kinga jing nahile chu, nakipana chu bulhing lou ahi. Ajeh chu Christmas kiti chun midang ho kipana dinga gelkhohna pa chu umtha ahi ti pa chu akimu thei in ahi. Second King bung 7 chang 9 na lah khu isim a ahile, Samaria khopi Syria miten aumkhum nau khu akimu in ahi. Hiche thusim jong hi hoitah in ana sim leu chun thupi mong mong, lunglut um mong mong ahi. Ni ijat ham in umkhum phat nauva khu, Samaria miho khu, khopi sunga miho chu chat thei talou, neh le chah kihol thei talou ahijeh uva chu, neh ding bei ta. Nute mi ni hi kihouva, tunin nang cha neh tin jing le kei cha neh te kiti lhon a, achateu khat chu ana tha, aneh u ahi. Hiche tobanga killhahna hi, leiset khang thubu a jong umkha lou ding beh killhah ahi ti thei ahi. Ahinla hiche killhahna a kona huhdohna mihon achan theina diuva Pathen miman ho khu, mi nuinung penpen ho, Mihon ima agel lou mi ho hiu chu, pha li ho hiu chu. Hiche phat laiya pha ho chu mihon jong outcast dan a koi u ahi. Society sunga hung um phal lou. Family lah a hung umsah lou. Khopam a hi bu neo khat asah peh uva achensah u. Pha chu kimat thei ahi jeh jong ahin. Chule Pathen in Bible hoitah in sim leu chun pha kiti khu gatoh khah jong chu bohna agel u chu Israel te hin. Hiche hijeh a chu mi ho chun mi a jong agel lou tobang mi ho chu hiu chu. Ahivanga pha li ho khun, amaho hina chu itobang in mihon gel nem u hen lang, mihon i a se lou in koi jong leu. Amahon abol theina lampiu khu avet u chu. Hung kihou tau chu pha li ho khu. Ahipoi, hitia i um um leu eiho jong kila i thi ding u ahi, hiche sang chun Syria sepai te camp lah hin gache taute. Amahon eitha uva ahile i thi ding u. Eihing hoi leu i hin diu ahi. Thi le thi, dam le dam, ti hita chu. Agache tauvin ahile, kidang tah mai Pathen in pha li ho keng khogit chu. Sepai sakol a lhai, sepai cha tamtah, sang tamtah, hung git tobang a kho. Syria sepai te jah dinga chu abolpeh phat na chu. Syria sepai ten pha li ho kicha chu. Atoh keh keh a jam u ahi ti ding dan chu. Bible a vang akisun ahipoi. Ha jam a na jam u. Ga ngaito temu hechen leu chu jam lou di dan dan chu. Imacha hilou, manchah jong neilou hi nalai. Manchah neilou go hilou. Mihon i a sim lou, mihem a jong asim lou. Ahilou le amaho society sunga jong include hilou na, sim thei lou miho hi nalai chu. Hiche ho kicha chu jam u ahi, Syria sepai te. Ahile neh ding neng jeng juga hin mu phat nauva chun, hiche chu lunglhai mama jeng u, kipah mama jeng un ahi. Ahinla chang 9-na, bung 7 chang 9-na khu sim leu chun, pha li ho chu hung kihou uvin, eihon i thilbol hi i bolkhel tauve, ti ipi abolkhel u ham. Ken vang abolkhel u kamu lou chu. Syria sepai te camp a gache uva, aganeh uva, oi uva sena um u. Sot tah jong um hileu kilom lou chu Bible a. Ahivanga chomcha khat aneh uva aum sung u jong chu, aum thim maimai u jong chu, bolkhel kisa u ahi. Hijeh chun eiho cheu tin khopi sunga, Samaria khopi sunga gacheu tin, mipi ho koma hiche kipana thupha hi igasei u ngai e. Khovah lhah chan gei ingah uva le talen imat teitei ding u ahi, atiuvin Samaria khopi a gasei u chu. Pha li ho chun akipanau, hamphatna channau pa chu, amaho chang dingin akisip tum pouvin, atou thimpi pouvin ahi. Hiche jeh a chu mihem sang tamtah Samaria khopi a thi ding ho chu huhdoh a umlou ahiu chu. Tujan phat a hi Pathen in nanga kipana ahin pehna le, Pathen Lhagao in nang nahin polna chu, nanga ding seh hilou ahi. Mihem leiset a sang tamtah tonsot a thi ta ding, ahilou le chonsetna um jing nalai ho, hiche ho huhdoh theina dinga Pathen in Lhagao kipana, hinkhoa kipana, lunglhaina, Pathen houpina nachan hijo ahi ti pa isuhmil lou diu nom um kasan ahi. Hichun hiche kipana hi nangin i nalona am? Ajole mo atou thimpi kha nate sopi tujan phat in. Pha li ho bang chun tou thimpi louvin midang ho peson u hite, hutile mihem sang tamtah nang jeh a phattheina chang thei ding ahi. Pathen in athutheng isimna ho, thei khamkham a iseina ho ibon uva din phatthei ibohpi tauhen, kakipah e.